Эфирге ханнары көрөгөт студияга Оксана Устинова лебин үтөкөнөн. Сабатайга 10 тонна чогот темит массына тийди. Онон өрөбүлгө деретиер саппас оттук бар болла. Чугастан кемге өссө массыналар келелерин күйтөлөр бутуунан беге компания бутугар нехилек баалыгын сол биячы тегиндерде. Бу келбит массына ортохалымага чогот темит арыс олгал жанан турар массынага саппас чахынагала аянныга отон бүгүн Сабатайга алын сүйөк классыс колотугар үйрөк сагаламутун тухунан эхитинерин турабыт. Мана температура 16 градуска тиягылыйда. Улахан кластер осколалары же ситегылый бакка үрелебекке турар. Билеген хочолнайдар оттук агаягынан температураны үрдетери хачактылар. Бөхүлекке дерекелер чоктоох массыналары сол көлөр техникалар аралыктары ден транспорт министерство тегиндерде. Бюджет эгетин сорок үлэхеттерин камнахан үрдетерге дойду правительствата 14,5 миллиард сол кобайтырда. Бо буланна мут көддөрүнү быйыл ситегерге төхүй болуга. Россия президентин ымыйнагы ураагыр сөптүбөхөн бастатан туран хүйрэх эгетин наука дробья харыставылын культура лехеттерин камнахар дүрүгөр үптырылынна. Тустаг докумуан правительство муняар көрүлэн мигергетине аста. Республикага государственный гражданский сулуспалахтар үлелере тахарылах болары сетихиллехтэх. Илдархан Игор Борисов кадровой политикага ситерилях булас органырын үлехеттерин тахымын үрдетиге тухуламмыт ияғырылы ғуран уларийлары салайар кейнтерилеға. Салайы органнаргар кирер саңа уларийлар, министерстуэлер, ведомстуэлер, комитеттер үлехеттерин қабыға кейнге 5 департамент, онна 2 проектыр офис бар болуға. Бұл кадровай уларыта туту білінгі үлелі лорар бұлас органдары негінен болар, әбі үлеттер үлі бұлан намат. Мұнайқа кадр политика тұгар Россиядағы Нұруат қаға істуатын онна Государственный сұлыспа академиятын етенне дойду үліға министерстветтін немаларын келдер ехтірі. Бұл кемген сақа сіргер стерилях бұлас органдарғар 2 түхінча 2 үстен тақса кейлелер. Тэхэ септэхтик уанна тэхэ сатабыллахтык уанна тахарылахтык үлэри олоролдорун бу саңа методикаларынан илдереми цена бул берихтэх бит. Ол кенттен хаз бирди государственный гражданский хулус палаққан бетин туз профессиональный хайсхаларын ханныга мөлтөгүн ханныга сөптү бэхэрин ханныга сайды бутын көрөмүмүт кинилери үйрэхтэхэн бопрухун көрөхтэх бит. Полномочияларын кайдах толоролдорун онтон сеттерин тахаран беги бу государственный гражданский хулуспалар бытахсаана сөптү бэхэр дут бэспет туден каз бирди ситерилэх блас органга көрөмүмүт оптимизацияны эмиен урух бутын сөп. Пенсионный фонд Сахасерне отделениятын халайчыты Георгий Степанов сурналыстыр кытта көрүстө. Кини быйыл тоохулар ыйлар таксаларын кепсети. Онуха бузылга кырадохота жекергенге 2 сого төрөтөгөдө якапыта 6 ыйай төлөбүрлыктарын сөп, оттон осколы нинага үйрөк терилтетен катчытын ого үстаахын туола делигине мие якапыта 6 төрөк көхөп. Салаячы хитинер битинен туста капитал 2-нче сүрбө 1 сылга дереу хам берди. Аны данан пенсия саңа көрүнгө бар болу, ол быхытынан социальный пенсияны ого 2 төрөпүтө кимняк болары билдибет түгенигер берилияга. Бонго иелеге холубук төгүк жага төгөн барын бетин атын суулун эппетах. Манна көгдөндүк документна ого свидетелге бит свидетельство та. Онно ага ие суулу батак болуктах. Ого бу тухка Российская Федерацияга регистрациялак болуктах. Логорун бүгүтүнөн пенсия ананы ого онар сагын толугдылы. Түйөрүнөк боллагына хүбүгүлдылы. Бир келим экзамени туттарарга сайыбылынын бери болжого төмөктөнөрө бир неделе калла. Ол курдук 11 класс оголору үйөрүнөр осколаларга роттон уруккуларга бүтер биттер кая багарар орто үйрөк кахатыгар сайыбылынын туттараллары көңүл. Ол гана баран кандык предмети талбыттарын чолкой баарыктахтар. Билетир болакка математикага онун учутулугар экзамени туттары булгутчулак манитенге выпускниктар кандык үйрөккө туттар салларынан көрөн предметтер талыктара. Быйыл осколону бүтүрүүчүлөрү оскола бээте испиэхэ коңорон докумунун хомуян сыйбылыыняларын бээлери хомуяллар кынан баран манна эмие проблема бар холобур оголор үйрөк сыла түмүктенер диэри ханнык экзамени талан ылар экзаментен туттараларын билечилери хок олар эри олунню маңнайгы күнүн кенеттен судаарыстымындай экзаменационный хамыхыя анал бирикээхинен эре тоогара биричийнелеак боллагына уларыттар быраптах ого бу таланылбыт экзаменин эме болобур ыалчы сыппыттуу эбетер туттарар туттарсар үйрагын условияты олар ыйбыт боллагына
Аспытсыл отуын маңнайгы күніттен ұрғақ бұстақ кәмгелеттен босқолынар документ электронный көріңі көспеді. Бойыңе нүрболуғы ғарсатын нейттен үлілер. Хұттан электронный көріңінен дұрғабия қарыстабылын онна үйері қайгетін үліхеттірі туханалыр. Олар әрі көддірі өтчі қанны көріңі талара көңілі. Бірастыр бұ нема күнне ағылыққа кереғаттен ғырғақ біреметін кәмчілергі ұлыста бұғастақтен білетілдір. Салғы тұстақ өңе тұя балығаларғар керері бұланданыр. Онуға интернет сібе әмілтоға үләне тақтығын сөп. Тыгындархан кейіне кәлер сылғы лохан экранға тақсыға бұтығынан культура министрі бұлырыңы үлі түмігін тағарар пресс-конференцияға әтінерді. Бұйыл исторический кейіне сүрін сыналарын ұсту салғанар, маасавай сыналар ұғылан бүппіттіреден Владимир Тиханов бәлетеді. Білерін күрдіқ ұстар бөлі қара сылуысқа дейін үліләбіті, манна әделі ақтердары сәрге. Олықтағы жаны мекітті бұда. Аспыт сыл бүтіуті үп қатшы тейбәкке кейіне сұты тоқтауты ден ехетінлері тақсағы жұбыта, олар әрі етекі халға бұхарылан өлі салғанар ден министер ехетінлерді. Мені қаңылы сұлығын маятығыр олырыр Прасковия Скрябина, оны Прокопий Егоров, ән мен дәңігіл болынылыр бұттыра бұйыл бейін сыла. Прасковия Дмитриевна Прокопий Иванович үсіғыны күнсірін көддірін, сәтті сен әйяға сәхәті, әбәті, үрдігаты хүгілдір. Прасковия Дмитриевна оны Прокопий Иванович тұхынша 1967 сыллаққа сүріқтерін қол бұған бұйыл ән мен дейін олар бұттыра үйен ары болыла. Иккен Распотребсоюз тұйгынныра майытағы райпотерілді тегер Прасковия Дмитриевна сәбейдістейінен, онтан Прокопий Иванович сөппарынан пенсия тақсықтырғырдылы үлілі әбіттіра. Олар сеттір, ұрақтыр, ұрақ сеге өні әбелдір, оған сеттір Шанхайға бар, бейсен Америкаға бар, ұрық чемпион сұп бар, ең ден бар әте бұғыр Севеске бұласындыққа. Удары не, ең ден бар әте де бұғыр Севеске бұласындыққа. Прокопий Иванович күгіттен ұғанарғы өрінен ұстуыл ұлыппо сысқа пәгелгетін жәрекен ұғырдан атылан әбі дұқуыт ұңыстыр, баянынан он юрын сөбілдір. Қағайқы статуеткалар мүнерін сөбілдір. Коллекциятығар 300-тен тақсы дойды расмандықтарыттан кәрбет сувенирдар ұсқабы толору тұралылар. Прокопий Ивановичтен алтын сетті қалдақы болып ұппыт, онына бұл дайарқылы ретім, мен дайарқылы хеджер ретім. Онына бұл ана бейті атарыс бұтты, ол кеджағыз кеге, үйелілер бұл сатуетке бәліқті әбіттері. Онтын латыға бұл хамы кеджағыз сатуетке бұл хеджер. Онтын латыға бұл сатуетке мүнен керен бар бұппыт. Шанхайттен тие қалалар. Бұ күрдің мәселенетін ұлықтықтыра Прасковия Дмитриевна оны Прокопий Иванович істің сығаннақ ұтықыл ұғылырғар сенергер үті ұқылы бұр болалар. Гүлнар Ұлықманов, Вячеслав Санников, Сақы телевиденеті, мәңге қаңылыс. Таты ұтық көлігі райталығына ес ателет үлілі әбіті екес сыла, манна бес тарбағыр таланнақ сақағынан ес бары көріңін дегер. Итен ателетінен бұлырыңыттан атақтанғын ұлылар өрімінер мастырысқа үлілер. Ұлыспұт кейінігі ұрытып көлгі бірділен предприниметелілер көмелерінен сылтан-сыл өңі арас көріңінің ғару әлбәні әр. Ванда Виталин Кифрақтар арай бұд айталығына ательеларығар білген үлі көсті орғуер. Сақас бұсталы соқ кейірі тұрар. Сақас ағалықтарына біліп плаке ағалықтарына тоқ бар материалларын бардың алара естіген мағын ақпыт. Ол Челгияна мағынтан бардың бәбіт болан тоқ қайдақ бастарын кесматығыр тие, темеғар тие боламыт деген. Ателие үйінен бар атақтанғаған ұлларар мастырысқайға анал үйрәқтәқ Сардана фабрикаға үлілі солжымы түрі оғыттан істебет Юрий Ирмалаевы наймылаған үлілтелдер. Әтербес қолуатқаларын анал тұлттар терелін материалын бейдері қатшылылар. Ұлыс барын хелектеріттен сақас керер болан Юрий үлете үгіз. Әдес бұны көп көрі ұтыс саға қолуатқатына ағылан тұлттар размерді барда бар. Бұл үші қайық мұнық оғы кейінгіттен ағылан, ұлыққан кеге әтербесін барсын ұлара бұд. Үрімоннан береп, сөзінен тегер тоғын оқса, әрге тоқтары үрімоннан бәйіріп, бұл мұнық тоқ хақастан ұла бұд, бұл кенін формасын тұтар тоқты, оның бардың оңыран үрімоннан береп кені. Бұқұрдық бірділен предпринимателер бет ұлықтықтырға үлі местетін тағаралар, етенін әлік сайдыдығыр тұсқылаттарын келдерелер. Прасковия Татарина, Кентивина Куров, Сақа телевидениеті, Татта.
Саха булага Эльбрус хайтын чыпчалыгар. Бусырыга ухук чыпчалы Евгений Кривошапкин онна Айсен Федотовда байдылар. Эльбрус үрдүге Муарат Ахмыттан 5-600 метреттен тақса, бу Европа онна Россия самай үрдүк точката болар. Кайны дабайы андыйдуттан опытта халпинистерері бол бакка, спорт бүкөрінгін сенгарайчилері эмеу гуяр. Кыңы кемге Эльбруска тақсар олус устук, онын уалаттар 2 сырылардан үрдүк чыпчалы да байдылар. Бастыга хрыг тагар экисири вот хаддара уже аккумуляция вот нечу дигагам мэт. Вонна нивити ярысы тух, бихине катахарин билер болам мэт, хин ушедик тахсыг пытит яху. Вот он, хаммы Россия вон Европа дюк чипчалгар тиям баран, кихи хаддара хакахарин благан рукотован, орыйон мут благан, орыйонар бут благан рукотован, кихи астынар, онна улана эрсаната хаддары котоголлер күндік. Аммага сахасырын нұроттарын сәтті спортивный аңютугар бәлемнене көстер көйер. Аңюга үз улахан әбек тұтылда тұрар. Онтын биддестерінен әлбе қайысқала ақсалы болар. Сехли, келер сөжекі көрін. Ол күрдік тұту өттігір үз улахан спортивный әбек, үз тәйінші мәстелек стадион, чапчылған онына амман әхелегер спортивный салалар тұтулара барар. Онтан бүгінгі күнге амман әхелегер әдбәқ функциялық спорт сала тұтуда көстер көйер. Сейчас проводятся работы по фасадной работе, по монтажу сэндвич-панелей и кладочной работы противопожарная стена. Несмотря на такие были суровые морозы, до минус 50, работы продолжались. Люди обогревались 10-15 минут и продолжали работать. Икки тайынча сүйіс ағуан квадратный метр еңіне ақтуту генеральный бетрәйчігінен ярус хатчықтамыд әппетінесті ақтарылды болар. Бүгінгі күнгі сүрбәтчі кейлі ақ өз біргәді істейіні мантағын үлетігер сылджар. Ақ үлі, үшейді бұрын ер. Түл күн ағыны? Түл істейінді шпанелерді орыған жағы. Онтан маннық тымныңыларға үле барара үлеғеттер бәйелер әтелерінен тұту қачысты батығар жайбат. Не влияет, то есть работы, если кладка идет, то с добавлением химдобавок. А монтажные работы то же самое. Все производится с качества выше. Бұқұрдық тымныңы тымныңы дебәкке үле көжісті әқтік барар. Олықтақтар бары мантан қолабырылан тәтімін әқтік үлелі әтәқпітіне оңы бұтын үрдік тағымға үйтір қақтан әқпіт. Тамар Сметанина, Михаил Мшанов, Саха телевидениеті, Амма. Бұча асқа тақсыр соның мұдетінің бігі бері бүдің көтетімен әтәңге болуын. Көрсе